nɛeddi ɣer taluft nniḍen i mazal ad nawi awal fell-as, d taluft n l'amendement-nni texdem Massa Nadia Cwitam, ta députée n ukabar n le PT ɣef tutlayt n tmaziɣt. L'amendement ma nesmekta-d yugin sin n yikubar ṭṭfen la majorité deg Useqqamu Aɣerfan Aɣelnaw n tmurt-nneɣ, le RND akked le FLN, diɣen iɣunzan neɣ ur vuṭin ara neɣ ahat ur d-fkin ara ṛṛay-nsen sin yikubar, ama le FFS d le RND, di lawan deg ikabar n le PT d ikubar n tama tineslemt, nutni ddan yid-s. Nniɣ-d le RCD akked le FFS. Ayen i d-iskaren lɣiḍ abeɛda deg waṭas n tamiwin n tmurt-nneɣ, mačči kan di tama n Leqbayel, di Tizi Uzzu, di Bgayet, Tubiret, lameɛna ula di Sṭif, ar tama ar Icawiyen, di Ɣerdaya diɣen abeɛda sɣur les lycéens neɣ inelmaden n tesnawiyin akked inelmaden n tesdawin. Ad neḍfer ahat snat n tikliyin-agi i d-illan ama sɣur iselmaden neɣ inelmaden iwaḍiyen akked wid n At Dwala. Akka d imedyaten n tikliwin i d-illan deg waṭas n tamiwin di tmurt n Leqbayel, beɛda ama di Tmizar, deg Iɛeẓẓugen, di Wagennun, deg Waḍiyen, deg At Dwala, deg Ferḥunen, deg waṭas n tamiwin nniɣ-d i d-ffɣen inelmaden n tesnawiyin, beggnen-d lɣiḍ-nsen ɣef ṛṛay nniɣ-d useqqamu neɣ iɛeggalen neɣ lketra iɛeggalen n useqqamu aɣerfan aɣelnaw i yugin i wakken ad d-yili la généralisation n tutlayt n tmaziɣt deg wakal n tmurt nneɣ. A Musa, ayɣer i d-teffɣem kunwi? Ayen? Acu ken-yeǧǧan? Kunwi normalement kan-nwen atan daxel uɣerbaz, daxel tklast ad teɣrem, lameɛna aql-aken deg iberdan, ṭumubilat sya. Ayen? A Murad, ar ɣur-i ma d-yaweḍ yiwen ar nnif-ik, dayen, wweḍ-d, c'est-à-dire, ur izmir akk ad d-ikemmel nnig nnif-ik, dayen, ma yella yetɛedda ɣef nnif-ik, dayen, d-iḍan yetɛedda ɣef tutlayt-nneɣ, yetɛedda ɣef nnif-nneɣ. Wagi ur izmir ara ad ɣ-yeǧǧ lḥal ad neqqim daxel les classes, neɣ ad neqqim consciemment, kagi, normal, comme si de rien n'était. Or que, wigad-agi, wwḍen-d ɣer tutlayt-nneɣ, wwḍen-d ɣer nnif-nneɣ, je pense, ilaq ad nréagir. Amek temsefhamem? Amek, d'un seul coup, temsefhamem wagar-awen, les lycéens, ad teffɣem ar ubrid, neɣ tennejmaɛem, neɣ amek? Sefhem-aɣ-id. Nǧeṛ-aneɣ-d imezwura-nneɣ, nǧeṛ-aneɣ-d abrid. Abrid-agi kan ad nernu d'ailleurs. Ideg i d-yenna Sliman Ɛazem, ad fell-as yeɛfu Rebbi, s kra n wid yettmeyyizen, ma yella llan d irgazen, ilaq ad ten-yawi nnif. D tutlayt-nneɣ i d ay-iɣaḍen, amek alarmi i tt-ɛezlen, tettwaɛzel tuɣal di rrif. Tanemmirt. Awal-agi ibaḥ, s wayagi. Ahat, a Mass Ben Yesɛad, ula d tamsalt-agi ad tt-ncudd ar izerfan n umdan, ur tettwaliḍ ara ahat, ur ẓriɣ ara amek ara d as-iniɣ, c'est des lycéens, ur ttafen ara ma xir, ad ffɣen ar iberdan, ah, ruḥu, ar melmi, ar melmi ara neqqim, ad nettwali tiwnayin-agi, alors que des députés, atta 35 melyun, acḥal? Tout va bien. Wallah, ça, acu ak-iniɣ, ça fait mal au cœur. Nniɣ-as deg les jeunes-agi, tura leqraya-nsen, donc, les problèmes di leqraya, les problèmes di ayen nniḍen. Et ça fait mal au cœur parce que tura hedreɣ fell lqaḍiya-agi n l'affaire-agi n tmaziɣt. Si 62 almi 2004, almi 2016, qqaren-aɣ-d, elle sera jamais officielle. Donc, yeḥseb si 62 alma 2016, mbeɛd 2016 tura elle est officielle, mais tura il faut attendre certaines choses, tura comment il faut l'écrire en arabe, en français, en tifinagh, kada, menhi. Tura le débat-agi, et les histoires-agi de mettre en œuvre l'article de la Constitution, je crains daɣen ça va partir sur un travail de longue haleine avec logement, avec amennuɣ, akkagi. Et ça, vraiment, ça, je comprends pas, yeɛni, personnellement, je... Tanemmirt. Mass Wahab Ayt Mengellat, aṭas i d-iqqaren c'est une provocation. Moi, j'appelle plutôt, c'est un encouragement. Tant que xeddmen. C'est un encouragement ad d-nessufeɣ ilemẓiyen-agi ar iberdan, au lieu ad ruḥen ad ɣren. Ma yella abaɛḍ iruḥ ad yettu tamsalt n tmaziɣt, avec des coups comme ça, takin ad d-akin. Ça va jouer contre eux. Wakken bɣan ur bɣin, tamaziɣt-nneɣ, tamaziɣt n baba-tneɣ, n jedd-nneɣ, ad tili bɣan ur bɣin, ass-a neɣ azekka. N'oubliez pas belli de 62 ɣer daki, newwi-d amecwar igerrez, national, officiel, nettmeslay, nettqarris, il y a des enseignants, inelmaden, iselmaden n tmaziɣt, ça c'est une victoire. Mais c'est pas la fin d'une bataille. Ilaq ad neqqim éveillé. Et ce qu'ils sont en train de faire, moi, je n'attends pas le député de Hamas, il va voter pour tmaziɣt. Il vote contre tmaziɣt, je lui donne raison. Parce qu'il est contre. Lameɛna tikkelt-agi ula d ikubar yettwaḥsaben n tmurt n Leqbayel, la FFS akked le RCD, ur ten-id-yuli ara wawal di temsalt-agi deg uxxam useqqamu aɣerfan. Ma yella d tidet ur votin. Mačči d tidet. Ṣaḥ, ṣaḥ. D'accord. Atan, ils ont pas voté. Pour moi, ils perçoivent un salaire au niveau de l'APN. Normalement, ad ruḥen s ixxamen-nsen. Ils démissionnent. Ma yella d tidet ḥemmlen tamaziɣt, ḥemmlen tamurt-nsen. Mačči akka, je m'absente. Ayɣer ad qqimeɣ, d acu, je suis un robot. Non, tu dois donner. Oui ou non. Mais toujours est-il, l'extrémisme engendre un autre extrémisme. Il pousse les gens à faire autre chose que d'aller à l'école. Ça, c'est très grave. D acu tettraǧum, a Musa, tura s tikliwin-agi? D acu tessuturem? D acu tebɣam? D acu tettɛeggiḍem? D acu? Amar ad semḥeɣ kan, ad k-zwareɣ deg wawal. Bɣiɣ kan ad d-fkeɣ yiwen usteqsi. Tamaziɣt, en 2016, xemmen-tt di la Constitution, tuɣal langue nationale et officielle. Amek armi ass-agi en 2017, tuɣal-d ar ṭṭabya, les remises en cause? Bɣiɣ ad ẓreɣ exactement ma yella win i izemren ad d-yessefhem. Akka i d-rren, la, En même temps, semḥ-iyi, hein. En même temps, ẓriɣ, de manière générale, les droits ne sont jamais acquis. Ulac lḥaǧa, le droit, di lǧib, ad truḥ teṭṭseḍ iman-ik. Les droits, il y a toujours quelqu'un, il y a toujours un groupe qui va remettre en cause ses droits. Donc le droit, c'est une bataille, c'est un combat de tous les jours. Les droits, il faut toujours les défendre, il faut toujours être vigilant. Donc ça peut être une bonne chose dans le sens de la mobilisation. Walakin mi thedreḍ, moi j'ai lu l'article, tamaziɣt est également langue nationale et officielle. D'accord ? Il est créé au Académie régionale de la langue amazigh. Tout ça, mazal, hein, d awal kan. D awal kan, les modalités d'application de cet article sont fixées par une loi organique. La loi organique-agi, mazal teffiɣ. Mazal ur teffiɣ. C'est la loi organique qui va dire quel genre d'académie, acḥal n yedrimen, acḥal kada, sur combien de temps, il va fixer le timing, et cetera. Anaẓur, acu ara tiniḍ di temsalt-agi, Ǧilali? Tamaziɣt-agi, tura acḥal, ur teqqim ara kan tmaziɣt, teqqim-d acḥal yemmuten fell-as seg wass-n ar ass-agi diɣen takit. Xaf ad tebɣuḍ ad tettu, xaf ad tebɣuḍ ad tefkeḍ afus ɣef tmaziɣt-nni, imi widak yemmuten, ilaq ad ten-id-teḥyuḍ diɣen takit, ilaq mačči nuhni mmuten keččini ad tessusmeḍ. Ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara, c'est une langue maternelle. Ur ḥṣiɣ ara lukan d asnulfu i tt-id-nesnulfa kan akkagi, ṣafi kan, terwi. Ur zmireɣ ara akk ad d-neṭqeɣ. Ur ḥṣiɣ ara, Musa, ma tekfiḍ awal-ik neɣ mazal? Ih, ar ɣur-i, tanemmirt. Ruḥ a Ḥsen, cuf ma d. Teẓriḍ, ẓrem aytmaten, nekkini, si tama nniḍen ferḥeɣ mi walaɣ isnawiyen-nneɣ ffɣen-d di tikli. Acuɣer? Xaṭer d amennuɣ i yettkemmilen. Tasuta teǧǧa-t-id i tayeḍ. Kter n wayagi. Xaṭer aṭas i k-iqqaren ass-agi belli yella wi d-inǧan i tikkelt nniḍen. Or que, atah, atna wulɣuyen i nexdem, nexdem un rassemblement le 23 avril 2013, deg winnat, zdat tenmehla. Ata acu d-neqqar? Neqqar-d la généralisation de l'enseignement de tamaziɣt, l'abolition du caractère facultatif. Une marche. Atta. Isem-agi tamaziɣt, ccɣel n sport. Tebɣiḍ ad txedmeḍ, xdem-it, ur tebɣiḍ ara ad txedmeḍ. D aselmad, tura d-mmeslay, tefkem cwiṭ lweqt ɣef wannect-agi. Tagi, une marche le 19 mai 2003 pour le même problème. Kif kif. Le 23, tagi, le 23 mai 2017, ça veut dire, i d-neffeɣ, nessawel-d ama d inelmaden, d iselmaden, i wakken ad d-nini, tamezwarut ilaq ad nẓer. Tteffɣen-d agezdu n Tizi Wezzu, n tmaziɣt, ma drus, yessufuɣ-d 500 iselmaden. Teẓram aseggas-a acḥal recrutin? 57. Donc, ata wugur, yerna le problème, ad uɣaleɣ, le statut facultatif d iselmaden, lḥemdulillah, ass-agi, ad nettwali belli akken s-qqaren imɣi n ṣṣaba, meɛqul atna dagi, ad d-meqqin, au contraire, d afud, ur illa win ten-id-ineǧǧan, d amennuɣ i ttkemmilen ar zdat. Bac ad uɣaleɣ kan ar daxel n tneɣrit, daxel la classe, ma nesɣar, ilaq ad teẓrem, tikwal, ad s-fken ayen i uqrur, une dispense, meḥsub ccɣel d sport. Yesɛa, il est allergique à tmaziɣt, ad s-fken ayen une dispense, ur tt-iqqar ara. Non. Tusiḍ-d, anga akken i tella tmaziɣt, ad teɣreḍ, tebɣiḍ, neɣ muyas, ruḥ anga nniḍen. Ad d-rnuɣ kan tamsalt nniḍen. Oui, tamaziɣt, il est devenu langue nationale et officielle. Donc, c'est vrai que pour moi, wigi votan mgal, votan mgal la Constitution. Pourquoi ? Parce que la Constitution, l'article la Constitution, i d-iqqar belli l'État, justement, va œuvre à sa promotion. C'est dans ce sens. Mais ugur-agi yella, un problème meḥsub d asmatu-ines, ad tt-rren d tutlayt taɣelnawt, ad tt-ɣren akk, la généralisation. Kunwi, Mass Ḥsen Grayci, s-tseddawit n Lmulud At Mɛemmer n Tizi Uzzu, ternam amennuɣ-nwen ula kunwi ar inelmaden, les lycéens, ama akka i t-id-nniɣ deg Iwaḍiyen, un peu partout de la Kabylie. D acu tessuturem ass n wass-a, axaṭer tagi ma kunwi yiwet n tmesbanit ass n letnayen, neɣ yiwet n tikli di lwilaya n Tizi Uzzu? Tamezwarut, tikkelt-agi, d akemmel umennuɣ i d-ileḥḥun, d akemmel i tikliwin i d-xedmen watmaten-nneɣ un peu partout di tmurt n Leqbayel, ula di Batna, di Sṭif, amek akka d-tenniḍ. Di Sṭif, deg Icawiyen. Acu kan bac ad d-iniɣ, d amennuɣ ad nkemmel, ilaq. Meɛna d amennuɣ-agi dima iberdan, d ahruḥu, ad nettɛeggiḍ jusqu'à quand? Muqel, muqel a Murad a gma. Ula d ahruḥu, d iselmaden nxeddem ayen i ilaqen fell-aneɣ. Nettnadi di tseddawit, nxeddem-it. Acu, teḥwaǧ tikli. Akken kina mass, azref. Win ur bedden ara fell-as, ad yettwakkes. Donc, ilaq fell-as ad innaɣ. I tikkelt-agi daɣen, nessawal-d i yimezdaɣ akk, ama d isnawiyen, ama d isdawiyen, ama ata Mass Ǧaɛfer Ayt Mangellat, s-qqareɣ suref-iyi, Mass Lwahab Ayt Mangellat. Donc, ẓriɣ d akemmel umennuɣ n baba-s, donc, d umennuɣ imezwura neɣ yettkemmil, ilaq ad nemlilet di Tizi Wezzu, ass n 11 di Duǧember, meḥsub lundi-agi ad d-iteddun, si 11 d asawen, wakken ad nexdem tikli, wakken ad nessuter tella yiwet n lḥaǧa. Tamaziɣt-agi, tamurt-is, akken s-inna bac ur ṭṭewwileɣ ara, akken s-inna Meɛtub, uqbel ad tgerrem asurif, ad tezwirem nnif. Ma ulac tamaziɣt, ulac, ulac, ulac. Ma ulac tamaziɣt, ulac, ulac. Tanemmirt a Ḥsen Graci, tanemmirt i Musa Bakir, nniɣ d anelmad di tesnawit Iwaḍiyen, akked imeddukal-is i d-yerzan si Iwaḍiyen, wakken ad ḥeḍren yid-neɣ tasgilt n wass-a, ad d-inin ṣṣut-nsen, akka i t-id-yenna Mass Graci, ma ulac tamaziɣt, ulac, ulac.